АллахӀан бу хастам. ГӀайгӀане ду вай шадерриш, сингаттам бу вай дегнаш чохь. Хих дуьзна вай бӀаьргаш, мархий бутт чекхболуш хиларна. Герга бу и чекхбала. Ткъа массара а бехк боккху шен дегӀе: «ХӀун дина те ас? Мел Ӏамал йина те ас Далла герга хилла?» Ткъа иза аш чекхъенгахь къахьегаре терра хуур ду. Дика Ӏамалш еш чекхвала, синтеме хила, шен къиношна тоба динарг къинош доцуш санна ву. АллахӀан хьалха хьасталой, тоба де хӀокху мархий беттан тӀаьххьарлера деношкахь. ТӀедогӀу деношкахь хьо хила ма-веззара АллахӀан лай хир ву алий чӀагӀо е, кӀеда-мерза гӀиллакхе волуш. Гечдар доьхуш доӀанаш деш чекхбаккха хӀара бутт. АллахӀе деха хьайн дӀа мел даханчу къиношна гечдар. Иштта ахь ният де, мархий бутт дӀабаьлча, шаввал беттан ялх марха кхобур ду, Далла муьтӀахь хиларх дӀа а хедар вац алий. Ас кхаъ боккху хьуна, ахь даггара дина долу и тоба бахьана долуш, АллахӀа хьан дӀа мел дахана долу вонаш, хьан къинош дикане хуьйцур ду хьуна, къематдийнахь даржехь соввоккхур ву хьо. Баккъалла и ву-кх и АллахӀ, къинхетаме тоба къобалдеш, хьасталой цуьнга верза, даггара АллахӀе гечдар деха, дохко а валий, кхин Дела реза воцург лелор ма дац ас аьлла сацам беш, комаьрша ву хьуна и АллахӀ. Герга бу хьуна цуьнан къинхетам, лайно сох лаьцна хеттахь, ткъа баккъалла со уллехь ву, доӀа дечун доӀина жоп луш. АллахӀ Ӏалашдойла шу.